Iriwe igoro y'imyaka 13 na igo abarinse y'imyaka iyo nigo barinse y'amorokerio y'abayibuli. Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi. Wiki gima mwanchi umurigeri abigita seni kia Ndizi TV no gosemere kona unakwabere ko gutwara oburigeri oburubya nebiro bindende ngo kwarigania asomorobelyo bwense yoboria elinde tubeto kwemanya nare yagendete gokorekana ase sector yo mwanchi umurigeri nabwo sanga 9 wetrase namba yesime ya 0792192834 elinde ko tumanye ngayo kubwatia omorobeli corona bo igonye kwabere ko ikirana ase chiro yago maunchire likiali obe kwabere gokorora kago kolekana umonchi muri area so asense melie mitandao asense moya Facebook Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News, a website www.ndizitv.net ilinde tobeto gusanga asobwa mwilitrene Frida Kerubo nolyo kwene kibina kibi channel yogiria gukira sole asenchira ya bene nere nyanchama Abigail kondo mwanchi muri ile kwabere go kwebolya ngam litoke ngakitora kore value addition yeri toke omongo ebingati ebintu biri bigosime kwa ase orogongo rwabusi kondo mwanchi muri ile nimba tabageni kaiga ase studio au barabe bagotumanya ase oboikiranu cinchera nyinge ekyo orabe gokorosa litoke lyago gose omungogo no baikiranire kaiga ase studio ntobeto gosangana barabo amangi gomanchimulire karansa oike cinga kitora beto gosanga asomorobeliga bwense yoboncherire tengiriri bageri lya bene kobaligania ase studio elinde batumanye na kibakorwa ngai bakorwa gasoro ngorwa busi na ningi bago kora karibu sana. Asante. Okay, tuchake naye naboko manyuma nchi muligereria na cyukorwa. Nje asamalieta nkuru Helen Mura umae. Kurunyari bari chache Kisi Central Ward. Okay. Side ya Masongo. Karibu sana Helen. Nayo mwingine tumanyingo na cyukorwa. Mbiyamona senjeribaga. Yetariane korokwa na Florence Murasofi. Korwanyari bazaje Kisi Central site ya Masongo. Okay. Karibu sana Sobi na Helen igase studio tobeto gosanga no mwanchi umurigereria tuchake naye Helen nimetenga ekyumbengero romubwate kora kwanirango igoro yekyumbekyo ingimogo kora mbarenga murase ekyumbekyo ngayiya chakerete Yamona Nkwanera se ensemo yekyombe koruko igama self help group ekyombe kegani gokere kyabangina gekora una bangina na baro vicious na bagakambaro bakego kyombe kento achagete omwaka bwechiri bubere na isano ibere ono korwabo nabatwage chagete tora abantu batano abagaka babere na bangina bane Nyasaga tokonya kurwabo tukagenderera tukamenta after 3 months igemetinye 3 abantu bakamenta karende kero bayiwete ngikyombe nkirasigete bagajoin tukabe 18 kurwabo rende tokanya kugenderera rende tukaregister. Okay. Ande bono members kurweli bono mbaka bono bono gatubwate members 27 kokora tore amangana afari addition before tutaraja fari addition ntusimegeta matoke tusimegete miongo tusimegete chinyeni tokore tobutugibwe chiombe abandi mbagwate chingoko chimbuli nchiro lakini bono mono tunasingatiete amangana yeli toke li umugusi ali lili atoretira lere studio agari tuchukwa na munaba gusiba itu obete yabe coincidence ngamugo cha Ndizi TV na nunga gasmo okoragani amatoke okay mbiya mono sana sogoteresera sobwagare igoro yekyombe gyo kwigama kunendeli eteli yo kwigama ngairirwete elieteli yo kwigama
igo riruete kera tukugenda ko register arito igetari social services yomete twataite gukiruka masi tukanyora masi ndirororo uchi group chinde group nere registered ona tukarora ngangi tugukora ase ntu tukwenda twikaransa so motense tiga tukiruka kuigama na ende eriete ririgaeta iga bono na kuigama kwaruirete okay na ndo kuigama renda bagusiba itumba manyete nga na ase kiririo kugenda kwikaransa gose ekero gosembure kugotwero kugenda ase goigame erinde siromanya kugenda gusumuga sumururu okay nimetinga kiabere bono inu mwabere mu kuiga masi kiumbikeri kabisa the last time twabete tugokora nae nigo kwarenge cha lady timeti wa chenjiri ya tinda chenji bado nonde okay ere kegima asa fito cha senseba yago mete last time we kwarengo mugache besa yonsipi no yare gwetrasa makokago meti bado ngaki ngogo chanda bare sensemerie besa Mbargo njanda no ase besa no mogenda tiniko balaisi ko mundo gonjanda Longo mundo na mashariti nuri gonjanda ko mande na mashariti ngoti ngotika no ko gonjanda ko mande sheme muna para nali no ne ke ko la tiba chiri chabantu bonsi abantu to amekri to avere 27 que lo monte me sale ya no ir y yo carago cha kuburia me sa ko kama nya ko yo sa na plaza ya nya mana bushara ko kama machiko ko mai ko mar ko chanda still no no presara o agete barko cha ko no me actually monto una era buena de te ko gacheni bo ye kyombe to chino no ra agerte igo mai to va ko ranga no igo tete to go chiko iba besa ya bori no nyamsa botresa tende ko ranga bata te ko chenji ko tia so monto to te kwa ke ko no te besa munere ko mura te sa ke no no basa ke besa ya bate o to ko te no na so nga ka nga kinari te besa ye ke ubengwa jo to kwa te na to kana ko bori na je na ko te to botresa tu esa ja ba ne bo na se nge jo le lo ko le no ko ta bondo cha ba aba ne ke ba na ba nga je te ke ko ba si ke ta bu aro ko nga ko ka ba na nje okay nje ni ba je kora to manyingo gaiga so biase ekyombe keiga kero kende ningi kelimo gukora se kyombe keiga kyabaretere besa bone yiguko gacha kora to manyiko maiga kabunga imu achakirete mugacha kweneke ngaguika mukine bono chinjira cyokuriye besa karo tu achagete ni ko tutara manyanga ningi ke umbe ncho gachi na nera odi na chitana bona kweresa te tu achagete ngento to ko na no yani ko tu mera na iga to no na msini umuntu unene ura ugenda nyumba ngakora chingini aboya na nyumba lakini kwa tuenda kwa nyora kai na baibuli tole tumana komenta vile tukachenjia tukamenta ese ura ukikabe igorake ona to yaba igorake tukakwa na ne official tukabeke na ne na bona kare kiriga ukaturiye to ko sevi to ko be kare to beke to mchando tiri ko era mchando kumanya kale uja no bujamoro bona tukabete to akacha 200 wana kala yaka we kamera de tuanye kini montakuru 200 merora to go kira na ga montakuru 200 jine jira tinga sana montakuru na akanya 3700 to ka teba bese jinto ko mukungu chose ujinyumbe ko mero yaba kumune nyingi to ka teba chia tinga bone to teba ba mema bese tuno mo mema nyora merora ya to ka te bese que to mo bikra sevi to mo bikra sevi tua muere sata buga sababu ngi moko na chatu asicha ne kero tua chatu ko na chatu maeresa tua be kire to kere gana na tua chake number 1 ko na chatu ya samo chaka ko na to kabeka saving hiyo to kanyara ya tonya ile na ndio tanga ni saving mtu mtanga ne to ile Disemba mtanga ni kabisa na ile rusaba hiyo nje na ile na ile rusaba na waje korora na ile bone rusaba hiyo mtu ile jonsi na nje ntaka jete akegas wakati wa chama nyingi kwa to chichora ro mtresa to wa chete chete kwa ile kwa kwa mesa ile na chero ikana jora mtresa kachana kwa chete chete ono no tena ke mo nada ko ko igama ko na vai sai no mo ko igama ko mi once ko to kaga ndie basa na ora na na mo
Mundu kumu kibesa kepi na ende ne romo kepi to kora ende ga ke utari ko nyara na chiribuko. Una no mwiti sepi. Okay. So bikira nguri yeli emyaka yawe yarachire kira kindi kora semingo mwanchi muri yele gosaba spati bali skogali mbiya kiberorora kero goso asibyombe. Ama yako kapi. Miaka ya ndabona ngati tuwete pera sekyo. Sabana wakoro ne bia ne bike. Lakini kiumbe Frida kiumbe kibwati mongena kwa kankabwati mwana kibwati moiseke. Yani kiumbe kibwati kebari. Bola okwiri yonyore. Oyo risko tagarate bari moto tagarate ko andis TV. No te karante me sabia to na busibire to biaiga. Kamona nje tebe Frida na mwana oyo ri kuchakira totebe miaka 15 nyakala soke uina siri uina siri agakore kiumbe no nyora 20 ugachayo moke chago konyire mambi no soke ubu oyo monena ochakira miambi chago konyire gochimambi agakore bintu bire bigo chakafura ya kwacha kumaga maga ngungu chukosana na wate stoka ndo sabo ndo chibesa na gaki ngonya nyata no nde konya ta ko bige tukira ko konya ne kiumbe igo isko mo kana monena tabari minyaka uchike ubona to kiumbe ayabona ko to ko aya bieka na bao osayo musangora bieka na babuli ba ta ko ko sala ba ba te bia ayabona ko kuligeria to pati aso ba ta sia wa konya ke pati ba au miego igo kiumbe neri salia mo ko mundo wanyore ndara yakara gituko ke obene ya kero mwana moka kero musa kero muno mo tuere ka kera metane ti tasa ke ko rambara to bate ke ombe to eta to ko bacha chibesa to ka to ka umwaka to ko bagira to chibesa mta ko na ko gete sana. Okay, mbia mona sana sobi atucha sensemo yago Helen sobi oberi kago tueresera simu achagete merry go round chamba ka sensemo ya table banking timethinga imwe ikirete bana mugateba nga mubweneta kuri gicibese kiga mokorente kiumbe ngai mwikirete mugasoa sensemo y'ubulimi bono omanyete kero gwasoira se kiumbe n'ikibese ganirio tokwenda obusaigo muchwa kasiasa bono ntwasemanite bono nga kero yomo tigagenda asimike chinyini arosiege ticha ondogo kore biashara na bagokora egere bono korwororo twanyora ekero tukonya kumira na kera Jumaine kero omonto ore turuche merigo round nero savings nero na besa chinde nonyene kero omochando tonyorire munantu aba member ngo contribute tole ne welfare egere twaire pasha se member yaito bono igonga goika kero omonto akonga so kori gosoyo gosimeka chinyini asimeke oyo gotuka chingo katuge oyo gwate ng'ombe yaya yerende biyao ni amabera ye yani akore na kilimo biashara oburemi obonchoreri oboigo gokora oburemi ando bonchoreri bono korwa burende bono ekina gikiagerete kero oyo mona akoretebo ande buna korumaega koiguna kwana una twagendererete kiumbe kigitu tugasoa section eri ya agriculture nseme inero yatokonyete mona asogotoretera amafundisho buna tugwenerete komenya buna tugwenerete gokora oburemi bwaitu buna tugwenerete gotuga chingoko bono korwa abo bagande bagacha bakaratu support na ni chimbande chia matoke tukagenda tugasimeka bono kera twasimeka rende nande tukarariga sali abere rinene bono ngakitogokora ende bagacha bagatuteyo nyamutagete gokonya ka sa group omoko mukweonerie ebintu bune group amo basi nande bono tugateba egento togokora ige gas toraso mote motoyo togocha gotokonya tiango tu expand mind tugachamo na members tugakwanirana tukagenda tugakombo enyumba tugachaga konia matoke oyorete twanya gotobia twana koneria richiro nenyingo nkaye ikirite bono muoniria matoke mwari konia mabese amatobu mugateba bono tia muchake korosi ubusi bia mono sana libori rigia
amatoka aya kere twaringe konyaonia amatogu ngutusarekera aringe amange gari gusareka arafu naye iga amabese omonto ari kugura rimo igo ono koruga abu naro tugacha tukairwe training training na CTSP abagirigacha baito buna makori Henry Makori na babo manyisa bakatubwata okoboko sana kera batubwata okoboko rende bono bagatutebi ntubwenete gukora mang'ana afari addition yo korosio gusabura ritoke riri nainde bono nari tutachi asara bono tugusabura ritoke riria twasabura amasaba ari ntori gotuguta twayanikira masaba ya nechibesa togocha ritoke rinyene echi nechibesa nande gokoruga aburi ritoke rina bokorineka nabo gosabura ritoke riria ori yanikera kwa rinekire yatobire nande nabo okoriomia okoriri buna snacks okoriomia matukabira atatu biyega riri taratoba kabisa ono rigwansa biya yani nonya kogende sabari yao bogoreti okonya gotakuna kwanyu na mache gwaike sabari yao borongo okay aha bebana sana timetiko sesobi naliyo kale koriyo rigenda tabiyega ana ndu kuri sile kuisa move kare to na koros pake momento to de cabello tuana dire bine bine koros ro move ne yogo bine bine tinda cheito ana chikaba mario gaita se bine yaito akili bone karoli ekaro ndoro move okwele so okobera ko nakonge sana tuwe banga to ko mokari osio jora arose una hore to ko gambia na yo nalinko manyangi mogo kwanera aha dimeti obosi uboiga moko ruga go senero ngori moko rosinga kimoko botomeka osio ose kwanja ko kwa abo kuruga osio ko kwa bituma osio ko matonke oburukana uyeta kiwa kida ritoke usabore kabisa muna tiyo kweyeka ya uri kate bibande ngane yo be pepa ko ngune tuma karangire ke yo kwete o usio bituma bya bitorere yo kwira anyebere amento motorero ito anyane tato motorero ne nusurito o chogani yo la we ya to yo ko ro hospital to ko yeka bono kwere tinga ko ko to ko mabana ro ko to ko ancha no ko maburi we bituma ko ila ne ito o asa ko ke jura ro be guate ke no ko ra ro ko na anda ka ko ko bari ko na ko do ko to onya gotirimo karioka ko barosero ngorioka pa ka do ritoka rioka nare rigo choka ya bo ota jetimo ya to mata te da rigo riga ta ko manyanga ne to ko rigo wasa nare rigo no mata mentara rioka na ufu ni bua rigo ritoka nare ya se chinjara jones ekero ributorete bone kerorete teritoke nandi chinchire chire chinyingi nabo gusabura buna rinateba nabo ko ributora na masabari bona eliga bano kabutorete na masabo likomera na masabo rira riboneke ro kuri rosiro ngori ge ngobori obonyene igo okwenda gwasi na masabari komera masabari o mapi kwamenya koira bona gwasi na masabari bona busuburi kero ko rosiro ngori eri ige gonchoka yaba brown monta tamanye tipio matenganeri toke kwa nyure ta kumanya pi igago kaga nobori igo bone genta bagusibe itogwendete kumanya timo base konya kobera sobori rioka nende to teba nga tubwati obori okonywera ngori genda rosiri toke riri butore buya na masaburi omepire tinga ayero sibuye igo bekaga sukari ka one ndimonyu to korwo pi yaya okay mbiamono sana sogasanga into sobi cheleli nabaka gukwanera abukarenga ase abanyakyombe bali no morase kyombe gyo kwigama abange mbaru abalemi timetia ya sensemo yagaye no mulimi ole aya muno da ego asa sevinge ko miyango chi ko kambo
ekana bero murimi amate rita twara tukamenta pake kabichi suguma bo to nyaro mundo twara kanyo matwa twasia nero ne yo gaso murito yo kama murimi ono one video se ono murimi ono sevi na le sevi nko yeke ombe na one yeke ombe ya tibe sakash na uncho na tibe sevi osana tibe tibe no apime ero ko pichikiro chama tibe sachana kerjanya na mteli kese ko sevinya anya buat sida sababu kutumika akhirnya buat sida la atas jadi kama jangan cicingwa kan sevinya keragende inkikeliyo simegete gosentu go keliyo tugete inje mutresa yekombe wekambe kyokera nande buat biospi Então eu tô até ase que agora ase tô até filho eu conheço ele muito bem e ele se compreende agora e quando na bolsa muito bem cara não vou já agora liga tá na somos um que eu demoro quando liga que ele pode ligar ala mas quando eu vou já vou não que eu vai não tem boa até por isso como não boa até não morre nem isso como morre boa então morre boa só se Lucio, umuriwa w'ichikoko watinge w'ichimbori w'ichimbori w'abagana w'ichimbori sana mo wate chonge chinene kabisa vijana wao wakala chivichochi kabisa ndio kile so mimi no ndio ko kali mono mo Okay, biasana. Wana karogo to kuboya maswali. Onya uwanja kutali sipitena ngoporo kibitebyo sipio. Kera dinga na ngora ta. No momore na lipa somya memba bane. Na babo ngaini uno mutao choka ya tadi ote berera ni chiba sote kama kweli ke yero wana chikono chikono mwana na wana sola tasiri. Na yale mapo we bonda yo manyana ngoporo ni wana chiba sa chikono oyekyo. Okay. Biasana. Cheledi ebinte bibyo singa imogo chimo ni chiro nonga nyeri echiro yaito nabo tugate echirero na ndamaene bintu bitu byanya gotera muna bono iga angontu akoretera nesinginchu byeire tu na ona yarenge nyinge bono ebinte biga byeito muna toko birosia muna koigure tresara atebire ntuacha na inde tukamenta tukanyora nkorosi ore suguma okoyomi biya kwa yesi yabo bosi spinach boigo yani ebintu nebinge urakorere fali addition biri bya mugondo echiro nerororo tubwate chitenda unabone gantu bwate tende yemo kere tuachete Nairobi show yaringe last year tuanyorete customer osongo getego mungina oigorete company yokoni yani types of food si chonspi ako chiri chisiro bosi akoni sometimes yakoni bune liogo na ndoni bune ndagera buna abagusiba ito mumanyete twa minyoke irama amariogo ye chinyagitari twatigire chindagere chito chichito ekero sieto bosio bega no rusie gechiko nyine lioga somubere igo bono inera tugocha twa mono na nda abande nkogora bale buna abande gochi Nairobi bale bagotata tomere gochikuria gochikitale kisiga iga ne community nkogora bale igo ntubwate chiro na matoka rasinyiko na matoka rasinye na bono challenges chigo chiara tonyora buna bono igembule embule yabe nyinge mbiri kuoma buya eto twale konyora ebike okay mbia muno sana munchi buli na bara wega kweboria nga enwe kerengereri kige kyo gukora value addition ngai mwarusetia ndibolirigia sana ekerengereri kebona na batebi egia jakirete kero tukunya gukonia matoka aritanya gusarika onikera matoka yari kunya gusarika na ritu achite ko leterwe training ikorwa sagirigacha ACDSP bagacha bagatutebi barabuturo chikonyora rinde bamanyire na ndi baratarire gweta barorire bune byombe binde bigokora into kera badutebeti twategetie step asobwango toka teba bono tigato chake korosi korwabu twakarosi tuomia matokoka twatumire company
nili yali kuru kwa girisaiko na barabu baenda batuma guchingumbu bona ikara twali kunya gutuma tugateba ya no ngakibona nainde togokora ekerengere kyo gusikira kyo igogi achite ime yane bunu murai ngateba bona ngakitogo togocha gukora sometimes turi guchitwara oni matoka ya mumubia tigango turatemu busyo tugatemu busyo bwiga tukamenya kuburigeria njira tuko paki twabeke rebo tugasoka no busyo bechiro umaite tukanyara bwanchiru okugoruguya iruko bwa masabo goikaige chiro bwagenda ko beboreri ogorigiya ebo korwari chiarisa ebo korwari chi no nyenekero obwate gose sukari na bikoira nanse ngore diusi bole cholesterol kero nurete mono kabisa umubiri ochabuye igo nerio gori ogokumi okay mbia sana tobetse gukwanire gore yekyombe gyo kwigama kiro kende nabo gutomanya asobinga omonto gosa yekyombe gyo kwigama ningi keriaganire gotoro maitembaro bona tukonya koeresreiga bakonya komera mataga teba na inchentare goikera mbe buno mongino ori sobi basembe buna chia lady atumanyi ngakero montago so ase yekyombe keri ningi keriaganire gotwara ekano omo pio so yekyombe gito Tintana ko charura manyanga kito kara omera matemo yawate onyuko gamoso onoga kumso yo mambo ila so samuso jarit ai suno mundaba to so yekyombe entegitana tokura manya karata ya to mopi maiga karata ya jijo to bukanyo mate ngora veri bala to ko nase nje karata ya irebe na ni to ko manya ko ke maiga karata ya lebe to te bien ko chinga kite to kueleze lakini karago so baiga ta to so genda nevi atora to wa kitia anyane kuma kwa yakero motene ni oye so no muro yo so muro maro alafu to wate to ko ngala stress ndio sa chubiri kuma so yakyo chive sinjo to alingi sana to arakwela stress bwe elifuna to abate to acha to so como membo so ka to agoita na wana to ago chungusire so to so chiri buibere amyatano ono tukaratenera jaji tichikamenda ono gese tuatire lakini ayoro nole mego ono leko to achichiri eto ko umbia ka to akwatire mono nyayo wasoma eto tichire so tarata ono tichire musha otoa otoa je musano ayo otoa programa habla na to ko suki kana to mere te bano ne je ko me ka to sukra ta to ko ti machine to ko kire to ya to ko de ta yo to ka so te ko cha ko ke ono to ko tra na so cha kra to je musano ga te stress ni aya to ko me no ko ai ko mo ko pa ka to ko te ko te ko pa otoa je message ko to kas pasto me ko ama chico ona kawaza kwa tare tsfeze ko wana mama ona machikoto kwa to kwa rese ke to mona to tagete ko nero oicho anya ko chiko chilo ko nero oicho kwa te ba kucha mwana chiko takeloni na to chiko takeloni to chiko form ya bo tirego pasho manya masoe ke ono no membo ito to ta ko ngene na anda wa ko mate bitore na ano wa so ya anya to ko na chuma ga ke no chuma to wa so to ko sa ka mo ko to anya ko to ko mnya ko to ga na ko to nyu iko to te mo membo so o to nina anya to ta na chuma ine ko ke me to ko na ke chuma ine sa ta no to iki anya ko tan sa ta na ta ka kumi ai to singi amsi oto emesa mo ya wikara anya to buati to buati nganya bere gaki na yo to agenda te wiki to kwa ro so lakini bono to sisa bono ne na to ga nganya to aro sisu ko ka ngere byo to buati okay aha timeti chale dinki orabe ko commentra gabu so fawo yo mu abere mo konyora wetere kyombe ke yo koigama nabantu bari mu abere mo ko bwete na bonsi ko rumo gachakirite gwikira bono iga bia sana nimentere asenjere yeme nandingi yapi twabwatira neli shirika likoro ku agriculture SDSP na ndi twabwatira neli shirika likoro ku keti ndi shirika likoro ku afa
abuna butwabera muna barabuna abandi rende lakini mono ikerongo chabu yangu ligere nende ntebere biya kabisa ri shirika likuru kwagirigacha na riri abera muna intu ende na riri agarire tuikire buna turiga ikiagera buna gwachitari ground no rochekera twachagita mangana fali addition na barabumba achite bagatoretera chiturenjire kwa ruchari chikuru kuchite traders bagatoretera evening chamber ende bagatoretera amone esora dry elimwa kwa ruchari arafu nande kurwabu na training singo totoma bale nekera babwata abageni ngo torentera barabageni kurwe county igo bono nabonde no mogoko sana na kubaira nilimbi yamo na semere mimi yabakorera suko igama at least na ubagarire buna torega netingamba atoetoroche etware kubogoria bintu bitu twagenda bakanyamache twagenda twakana chibesa tukoirana n'ubusibori kugochiko busibonyora faida tei ono bakera baigwete birero byeito amaina nyasaye SDSP yonsipi nabo bisabonsipi abarayi bonsipi kurugoro mbakanse bakabwatirana bagatoretere tingoroche bona nabo togosio busibweito bonukepi na inde nabo tokorasera no n'abandi bituma igo bono babeira abamana sana sobugima bweito okay mbia muno sana ekiagera sobi nayo romugachigali nayo korabwata ensemeri kwara abantu bali baganitie loan nabago tumenya nga ekero umuntu agotaka konyore loan nichi members cheno cyo kamoko agosenkwa muri nabantu korukuru siko nabago tumenya nga ningikeri umuntu aganire oyore member omanya go qualify kwa ewe loan ya muna seni jo ile swali ile riana kabisa kwa members yes ndo akaira member aba paka na members akabaire biashara toa na member chetu kwa ni biashara biashara kwa ile jua chinyingi tena na rende bai kuja na ngo chumutua kabisa ona kare ngite chinga kigite tukanyana members wa tuchanda kutuchanda wale na kwa chiwesa chinyingi banga tuataka kubwati chiwesa icho na tiataka kwa na bitena tokuwana n'abantu tuchibande so muntu kumubura ndaba bato batachiwesa na basomo haka bato batachiwesa inkyuta ninjende ya ikapaka chinga kichizia banyana bataita chiwesa ta topo gana to sensiri ni miata tano atatabiki ni jenga ninjende nini kakita kile so kichwesa nga banyana bakore banyana pake vile tu atako vetu pake vina bagambi bagacho tasokeria anatira muri satuiga wano tukaja koraya tuka kigesa saba matna wasa toka usana naende muna members 20 people ko vision session meeting toka tebarende akaroto bagiri chiweza be burunga ni mate members uko chiweza cha kuchama mpaka tisera bana na beza cha njio usipaida ateyo tatu esto weekend chinkonda ingara chiweza komina chire no nyonda atero no mine tu na jale tere mkwe burunga ni ndo jana yani chiweza kuchama alietira wana ane kora kia kunda ate chiweza manya kwa na bibi sakwa pira pa chenko batigere bibi ngo tikakia wana tokana ndo to members wa kwa vincha na members na weke ubena na chiweza hicho tukarangira chero meeting tukateba nonyamwa ragire musumwa ragire tusine Christmas ke muhane mumanita wande mwaro chebo nje tubano kwera so manya kurutera basi ndio zote ya chesa tu ndo chisiko tuatanyale chifamu chirba bicho no tamu to kwata to ba to tigere trabai tu agoro que lo na na influence vida te te marangeta to que no akanete komi ndio ta to no chire sa to kwata que se recale use que la omuntu mwenye kutegera na noche chiwezi chitu chiwezi kubona batakurunga ninki makwara bakawa tuwezi kuwa tutara mukuli tuwatara wana tutaitu chukwa watu wezi kuwa wana tukutigara ekihito chiwezi chitu chiwezi ekihito umomemba utaka na ataka vipiti kujiamu na ataka tati tuwa mwatu wa mamomemba tuwa ule mawata sevi so tati kwa kukungina ni chiwezi cha sevi ekalo tuja wika tuwa tuwa na wami gani tichigatika na 50 usente tu kasi binyayo umaka tu akesa frita kwa ile tichwe sema ngeta tu kwa ile ni komi chati
ile bose ni jaye gase wanyo vita wase tu ikona ngebe ando kwa kabu ataka tu ako mukriyo bo tu ataka chinde la cha cha njire mi gase na ngete ngate wa kali banati tu ana sebi ni ria tu atwe kasi chese cha wa memba bande abande banyo onye bwato sunu osingo bagorera fungo rusema sakala ko bale ona korora mabelo bale wa soka na jo mama ba chete ke bale ko na masi ona tai mama yake kwenye wakora tu tamasi abetu akwa onye sukali ya botu akwa kiro osa mama na bakora na bakana ya atenda nda kwanchira na start ka tiwe sama sabete iyo no nande ko mtasa bali shole ndo kwa uri ingia ko kaneliwa kama memba ko sabache besa na ko memba no ibambwate ko na se ke ugetu yo boiga oikale na ndaya tugantere within a sekiombe kila usa machibese au tebia tete chibesa 30,000 na au tebi mapema talo kama mbia jita tingo mama chiro ini na kisa na kiri ofisi ya netu ala mana kuma tebi frita na tete chibesa ini iwapo tebi mapema haya wiki na nyora wa ofisi wa netu ila sanabu na matebia frita na tete chibesa na kipo matu chiro ba mo tresa chibesa mo chiro pas mau biasa kalau nak kau nyekat dengan orang muda mau pas nak buat krisen nah tapi cuma ini kau jadi tu kau mana kau jadi ni kalau dikiau kalau dikiau kau sekian muru kau nyoba mau terus mau tu isiko kau jama sekarang tu kau semai kau beli macam tu ni kalau kau jago taman kau di jadi kau nak kau ni ikon tu pun tak kata ya isiko nan member tu tak kata ya mana ni buat dia mah tu memang wajib biasa orang orang mani mata na jiwa saka kajete ti se mane ji ni bana mata ne no ta ku wala te taka be kenya bane ne era ko ji jara jara men tera una indi we tera jiwa se chicha tipo banking cha tokonyire sana bune group okoba chinga kichire magega abangi namba chandike taso gusomia bana ikero ngurigerie kiumbe gikuigama kiro montoro at least nasometi umwana baka nonye ne university mbaro ababura kambaro batabwati abagaka batigetu nabana basinini bakinire ne kiumbe gikuigama gochobogori ndabwaka ne school fees ibwe gasoleta igo ndatebe nga asense maya ya yokobogorie loan yeye yagerire biumbe byasukiro yokore biasara korire bana baito basomire abande boniga nkuri barikiru wetere kiombe kiyeito asogo konyana yani kialinge ngatosomia abana torole na kyo butaka bakwera ku story okay mbia mono sana ndete marabwatiraga abu turaso mutungu komo keigo to koirana amabe mo gutumenya nga torori byumbe ebinge bigochaka lakini kwa igwanga ebyabu negetegatiga igao chibesa chito nchiasirete so binachi ko toeresa nga kieraga chete chibesa nga kyo tarali by the so biji agyo tarali chibesa chabanya kiombe okay watiraga utarasa somutima kwa kega toko irana ntowe to gusanga mange bye mono sano manche muriere wita seni Kyandizi TV chinga kyogenda gusanga na into imeyo morubire bwense yo bonchelia bono mambya astagenda gusanga nabageni baito kurase kyombe gyo koigama ekatogenda gusanga no munyakerugo Helen Morao Mae naboigo Florence Subi oyore omotresha se kyombe kyo chinga kibagenda gutumanya amange na gotoseme igoro yobuya bwebyombe naboigo gotinya obokoreri bwabokori no manche muriere yatarasa somutima komo kigo toskato nyegera ngwira nturasege keke kerobusyo elinde tobe tugusanga amange Ndizi TV obwansu bwomugusi
mpendwa msikilizaji, ni Daktari Mama Nakaima, daktari wa mitishamba, daktari kutoka pale Ukambani. Kliniki yangu ama ofisi yangu inapatikana pale Kisii Nyamatalo Junction. Nasaidia kwa mashinda kama vile ugonjwa ya UTI, kisonono, kifafa, tumbo inakusumbua kila saa, kichwa inakuuma kila saa, miguu inakusumbua kila saa, macho inakusumbua kila saa, na upande wa kizazi nayo nashughulikia. Yani wenye wanapata mimba kama zinatoka, mwenye akona infection sehemu ya siri nayo nashughulikia, mwenye hana nguvu ya kiume nayo tunashughulikia, na upande wa ndoa yani mapenzi tunashughulikia wenye wametengana na wenye wana yani customers kupitia biashara yao nayo nashughulikia, na mashinda mengi sana. Kwa maelezo zaidi ni 0757 102581 0757 102581. Karibuni kwa kliniki. Gochaso mwancho mudigiriri bwe TV ya Ndizi TV mbiye muno asoko tochora kubekita sini kya uwanjete tuma ujumbe ngayeli takuza gochase namba 15601 watia marago na gachora Ndizi TV koba egita sini kya ugie TV kyo mwaka asama miranyo akuza awards 2024 SMS ye telikona chakende wigo na bugu wake kura yao wetera sinchira yomtandao o www.kuzaawards.co.ke. Peak Uniform and Sports Center niko bakoroisha na koni chiangabuna chi t-shirt chiri cha round neck na chiri cha collar t-shirts nkoni abale chi sweater t-shirt cheme kone minge na chiri cheme kone metambe nkoni abale bitamba byo kwarabulire na biriya byo gutuntuba emeito nkoni abale chi tracksuit chi pajama cyo kurarira emipira yengoyo y'amagoro amonelia ya netball nkoni abale chi socks chi jezi chitai cheche skuru asebo iko bagokora embroidery nkoresha bale chisweta aseba kubeka amaliko yani labeling boigo nkoroisha bale na konye cyanga cha KMTC egatiyo bakorera bonde ubunge niko bagotuka asamagacho abaraka building imeyumucho Kisi ayu ali angene supermarket ya Shifling ugose nabo owakira roof SCB wetrasi namba 0720398360. Peak Uniform and Sports Center. Omurigiriria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigiriria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngebereneye bono onye kendegia korekanire aseke nyurukiao ekiota geto tumanye asubwango mono abonda isi veke nambeye asesemi yao enoti isano na ibere inya isato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo elioto akere nabasaki baito baikasure na kubeko roboti ubwo asembeo emesa yamangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simu yao ime esukuru y'okwegerya Burundi bwa Kigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mbabwa tubukorera ubya asibirengo byo Burundi bwa Kigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV Burundi bw'iki matatu cha 14 seater D2 PSV Burundi bw'iki bus CE heavy trucks F PWD cy'abantu bali n'oburema bwigomba bwate short courses cha BCD na B executive
Obuya bw'okwigira na Rocky Driving School mbulya buna ebirasi byabo nigo biri flexible chinga kicheri chonsi oratakase rituko nigo bagosomya omwaka omugima aborokia babo nigo banjire n'ikiumbe kiriya gikurigiro ry'obusera bw'oburunde bw'ikigali gia NTSA buyo nkwigirure asense mugiyemesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batalire imeyo rugongo gusi asebali imeyo muchukisi asenyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsagie chinde nigo chire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kiogi Junction na boigo asumuchu Kilgoris mbabwati special offer bono asebali bakolire ekerasigia form 4 mwakere simi umu manager Rocky Driving School. Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Byakigima omwanchi omulyeria bwethaseni kya Ndizi TV nendengo kwaligania asentunda yomwelio chinga kitogente gusanga imeyomorobili obwense yobonchereria abono mambya asitogente gusanga n'abageni baitu abali gase studio abageni korwa ase kiombe yokoigama kyatogente gusanga nere cha Lady Helen Moraumai naboigo omotreasure w'ikiombe kyo Florence Sobi chinga kibagende gutumanya igoro yobokoreri w'ikiombe yoko igama na gwasemyo mwanchi mulyeria obya bobosoa ase kiombe kondo mwanchi mulyeria ango kwenyelia na bakwenda gutoboti asense mo chichi mitanda asense mo ya Facebook wetera Ndizi TV News Digital na bayigo YouTube Ndizi TV News asense meli ya website www.ndizitv.net bayigo ase namba yesimi na bagosanga 92 wetera 0792192834 idindo beko gutumanya gayo kubwati umurobeli koruna bagekerengeri kyago nkirekeke Lady konyarantara soso mutimo komo keigo nabahingo kwanera nga twara abere tokorora ebyombe binge bigo chaka byaboneka akirokende inungi kerike gendete gutinyo bakoreri bweno mugendete icyumbe keiga mutarako moyo mutaratiga ya sana na ndeli neli bolirigiya ikyagerekero kurigereria ase omugusi wito amaene byombe binge bikwete bagwate certificate lakini chire nyomba busaigo igonda atebe nga eyere poor leadership obura yobobe ingichere sense amoye kiombe gito gyoko igama ona twaberire tokogekora ase myaka yonse kero muntu orororo nigabwate gasia ya gukora na inde ntobwate board ikiombe kento bwata abantu bakeigo bari togocha twikaransa kero mwari bumutienyi twapangira amangana yekiombe na kero muntu bunarororo nigabwate gasia ya gukora tubwate timekeeper tubwate yotenenerete tebo banking tubwate advisor tubwate secretary yani kero muntu nari gasi yaye unabona togokora na mangana ya igaito ebiashara ebibito naro tenenerete mbaro bakwanikira yani kero muntu nabwate gasi agokora ugonda atebe ngikyo na gikiagerire na indirende obora ibwito bokongete na indirende ekero ensemo yechibesa tibanya korora muchando mono nga chibesa cyabo cyariro maybe baranyore nga gusenekero gusituagire gusikende kyabeire usonda abgoirie loan buno yo mtakwana tachieti koirani bono nabatokolete mesa twabatebi na barau understand igona bondo chengana batogenderete buya tindara muchando ndo banginaba nabagakambaro nabasai okay yasana so bikegera nayo kugache nengeye iga mede twarara rire abanyacyumba abange bakorera kero bakugache nibo yabo koro umwaka gacagete go kigo iko mweri bo mwaka akwegunga besa nchiyo tumetia enga cyutarari besa icyumbe yarakini nyerie mbejara nyerie kabisa lakini rende byamana senyecho yerishwari yeri yomorari tegango tebyo morari frida kibasa n'kinkomo na inde kibasa tindo cy'umuntu narora 100% yase kibasa utari
nonya nari ritoke rinkororeka iga okonyana nari besa yeke umbero ne besa yeke umbe konyeria igo konyeri ne plan kabisa okonyeri ne birengere toliko batonyeria na togo to tima tenga sita nere rituke tatoke chisite chirokera rituko nande chisite chichakera rituke chitaite chibesa na besa ichitogo tware sita maana nyasaye ebesa kugachete nyumba onyore sita itano mwana osairwe school igara atakere chirugusa to mwana ande school asome kugwata cho cheke ombokire egente kiyange nayo korende rieta na ndugwera osari rieta pakase kiombe tari ekiomboka Kuchisika wekora kiumbekera gutangasa buya na kuchisika okororeka kwa omuntu mwaminifu ase bintu munebi igochi basa na bokoria lakini bokoria igokori kurigete nse ande kumanyete members imbachi gwekachinga kibatete chiba chaba chiba bori na bokori to mutinte na bokori tinte bino ajareti amonda ndari tinte bino ne kisagate byane to tenente chibesa abokori chibesa ne chibusa to ngori ya sakarakale ndike chitariki chinaru chibesa ndike tona chigokora chibesa ichi anye ne chirusa to chirusa no chirusi kana chirusi ro ngori ka sakarakale chirutanya ne kabati abo sembegete chibesa chabana ntikabegete be chirutoro ngakiende nande karokoria chibesa chugwata nyumba oikoga ndurigererio nga chibesa ire ngugwata ekora sita na bera nyoro munya kiumbe gagwa kechingo cha charity anga kene muno mutresa ambo chibesa ire ngugwata mote charity chibesa chiro osenchiyo charity ngagwata gete ayo munyare bana ta chibesa ngana iga nchiro chenchisa onya chile nyumba chikalibengi ngongora na pakaria ndire chibesa onya tita onyo yota gete chiri 10 mbwata chiri 10 sana ujimoto bona na bonko usechi gonkonya ele ko manya ke mutabi nyokaje ku chibesa chiabo babegete be konyere banyane na sanyenda takali ibine bitina bila bebibe bona bona chama ni utware pressure ya muga sete charity chibesa bona ga kito bona ndaza chibesa ko dwa chibole ngai bona chibuchi bona rende gokorenda omomembo wocha chinyore nayo yo wache to chinyore lakini omuntu kwira ni bwango to omuntu kuri bwebe to digo ka omuntu digo to merie nyasi osinyo na bintu munebyo no nyato kubeka bagaka baito nga bintu twakora bamanyete ebinde birogo koro mumina o mugaka tari komanya bona goje kumwere to mune kinga chibesa chike ombe kwarire igara ko buri maswali amange ara mange paka yandara me kyonyore o birenga byonyoro wakuri yo chibesa chike ombe na bokoria birenga rali ebiya na bokoria komanyete nga kuchimotu atoto meruwe nyasi lakini bokori no bori ngana kombata chibesa na bonkori wano ninchande ke bwata chibesa to nyora nga kiwo chira ni mami tiago sibire chamani na ande kwa tu ari birenga ndibe koro kore tu gore te chibesa chiabana banya bata ke to cha mwana kere wiki ba cha mwana mentera na inche asense moye chibesa na nkong sana that's why tu aro chenga tiga to igore account chibesa chete bono na ntu ko iga mono turasara turi konyoru chibwate mono erora nyore ni gabwate tu marika bwate koba iriribuna twasangire liga etogotome pay bill chiagenda e account direct chiatoretere egekwerende twabasomera gabo twabatebi ono chibesa chino message ye chiachire omochando gochioba mono ase byombe binge okonyora bi amuntu akuri chibesa njibwata amatemo neba naye gaki no beke chibesa gose ne 1100 nyombo ochirigerereti gose nabakonyora naye musubati umino ochiro gotebiringa gaki nimbwata bokong chibesa chire mocha konyora kurwa segete gachora nga chibesa chiri indaira kwa mako 1050 kwa moruseri omanya goikachinga kichiri bono nali aba member bagatagete tochibwati kwana ko basukinga moche gwikigete moche gwiki egere gose nakoreki gose nagotomere igo emuchando ko bomonene no kubeka chibesa nyumba chibesa kero chikakarari e account turi kogenda ibieka igo mokogenda batatu gose babere una mubegeta amachika ino mwa chikorusia mwamanya koletera abantu igaso okogacha chibesa okuya no kubeke e account okoigore bengi na kubeka chibesa nyombaro nabe nyomberaji chibesa chichiayire omaete members barabu ko bae chibesa chiabo igo baragochingirire bakotebe nga oyo no oli bono konyoto gosekanere igo besa tichibwati busani oika obo mwoba una tresara kwana
nonya gukurusia nabo konyora upangite na kikeombegete ninchenge gungirani gose ngocha kwa gumeli gora undingirani chibesechi igo bonekero gukora ukurusi bese abantu uguchurusi no bwoba egero barendere na barabu bachigo konyora at the end of the year banyore chibesa chiabo basoere nyumba oyo gochikogoro busiagure oyo goiro mwana skuru aire amwakanire school fees. Okay. Chele dikora seminga bantu abaiga babwate byombo metekero montako so ikyumbe nabwato semere gosekera gachire nibo yaye ko January nabwato semere nga December ngonyora andi kanto kande kwanyora nga babere disappointed. Kora seminga bantu bali bwate byombe siko gali ngakibabwene to gutinyo bokorere bwabo elinde byombe byabo byaba bigokonga. Biya sana. Umuchando gochura aba mono ase byombe bito bitari gokonga nabo konyore byo ekyombe efamilia yemero bono tebe for example ninche echia tresara aruete familia iyo nande gokurigereria familia iyo no secretary eruete igo muchando nabo kobo tetakeirie familia yemo ebo burai igo omurai akoruga iga oyo ndagende kenyorogete oyo ndagende kenyorogete igo burai obo nabo gokonga igo ebyombe binge ebigo kwana inde ekero ayebu no murai otari konyara kumanya kura abantu burungi gose kende kero giachire bagokobori gento getengiachete kwanyora ngo gose ni gokubaira gucha usoko barama okubatogonyera bono umuntu nabagoteba nga yaya tiganje tindi guchikogendereri kiumbe kiri nje tindi guchikogendereri kwama konyora nga naye bieka bono gwatigaire okobo burai bwa obware ngobobe igo ekero kura abantu aba onde bwensi obwate kiumbe gose bari bonsi barase byombe nekero gwachira se kiumbe gukobwati amachiko goikana inde kero aye buno murai okura abantu aba ko bara mnele yemo abo munda abo mutaka ibona kero barese kiombe etolere beyemo kwa sababu ibintu bito tebeti ebirele beyemo bono goiko obaturiti buya onde naro konyoro goche kiombe gose otabwati ukwiranana bono goiko ligi minisi yoko moleta ange tabase korwa ase kiombe abera ase mole egere nerache go benefit kende yonsi kiegocha gose ibintu biri mwakorire nabo konyoro omuntu aro arense pi yani atatageti kurunonya merry go round goikonya kumusuguma egere nera ru merry go round nanda akoraga saving egera abande baguchika gunero kwanyoro igo bani byombe binge bunabone gekero nkurigeri gusiye ito igo konyora abarayi abange bakwenda batebani batebani bali chibesa chiabantu manya buno ukuri chibesa echiga kwaragereirie family yawo neba nabana n'umwana abana bawo gwasomya nabura chanteke ochanteke nonya nafya ya ebembe pi yani gwetera emenweli abantu bakona kolera bakotena gakia gaturi chibesa chito bono gusekera bono for example muna bono ekiombe nkire naro chasegete umungina getabwate deni yani komuteyo tare kondetera chibesa ni chenge ekiombe getekera segete finally nkanyoro gocha kontebinga ekiombe keria omurai nigo baimugete gochikorusi chibesa kero baikanchera bakamagoteba nga banyora achari nga bauru chibesa ekinege Swahili omaeta abantu bako 1200 chingi manga chikagenda igo bono bese echo ikiombe kikegakugo nande bantu mbakogendera onya babwate certificate no ere nyumba bono bagocha koigu gose kendi giachira se serikali nali bakoimokanga na itunto bwate certificate banyabusaiga banyeira eye tari boronge iga abantu mbiya kero murase tigamo babegenu nainde ora abantu boronge nainde gokuba obosemi olibo gochikoba konya gochimutu ngana kibakogendereri n'ubugimo. Okay, biya sana na ene mo treasure abantu mpale bakugacha chibesa isiko gali kora basemingo ngakibabwene to gutora discipline ye chibesa abana ba treasure kabisa omwancho murigereria niri bagariya twanyorire amasoma mayase DCTV
teno mutangazaji itu mwana Frida bono liswali ambolire ambolira abe likomu asobo gachibwechi besa na otabe ngage gotipendi no kwege na kumuntu muno murayo na tekere gukwana na bonda motebi agacha munanko gacha osari chisemi agacha munanko gacha ta chitwara obwa toborora mekubwechi besa yani igwete ngachiko gacha chibesa ngwate gasingire chibesa bengi ngwate gasi atagetaye kuchibesa ali yani anyora akonyere gasi yaye kuchukura chama bere sita muna nateka wote bakuritanga igo omo gachure isikaria obwate keombe osemo gwatarante mino babere batatu moko gachana chibesa tabatari tikakobeka chibesa nyumba chibesa chire nyumba igo chire chinko onye tubwati bengi esoko gacha ebengi nero asichisimi cheito okogacha otanyara kurusio ochikurusio beso ochikuri emuswali gokobeko mbango kurusio na ndonyo ole wasariti wana yege ntuba ndogora rutachi besa cha emukuru mpesa chirute musia chire rock saving chibeko beka chitariki fulani ngachitariki kocha kurusio lakini beka chitariki chiranga yakora banyale mbachita ndonyo mugwate loan muntu nache bwango ochigana onye mugwate loan ajibeke ororo chibekere meti nyora chwanja kuchurusha kora roke huko gaja rock saving huko gaja chibesa cha paka chitari obegete tere ko tomera besa kusimime tere kichiri chitaraika ona ho chibeka saving SSM mpesa wachi rock saving na rio tabo mwango kuchurusha kora to kurusi chitari kichiri chitaraika ogacha na ando ile report eso abo ko gacha na ondora na chibesa kuchiri chibeka segete chinga naira ose asegete ntarusi oyo tate chibesa tabe wango ntaragacha basi we tuta gochio bona ya tuta gochio na riora konye chitari kichiri chigo chigoika mocho koena na abantu bamino nde wachibe gatabotuko gate sasita rokinande gocha goika chitari kichiri na cheo kwa sasa ya botuko mambio boko barusiri chibesa chabo bae na riotari lakini kobeka chibesa nyumba ngaho gacha chibesa nyumba tingo atu baise Frida tingo atu baise besa nyumba goikori na ndo kebala to kwa mato na bantu bamino okay mentara abuna inde ekero chibesa chigo chiatwara omochando bwogosira nabo konyora turesara bwatenge sekretari nakabwate chiaredi nakabwate nche buna ncho monyeneiga nche tindi godiri na besa nche gasiana nokora abantu ekiara ni matenga chibesa na buchirandetera matemo chibesa buna twasangereri igari sekretari alike na nche nkore recording ya no yatware etabu kia yaligete chigende soko boko kwaye onyo gochitoma gochiebengi tomanyenere echiaete sare nere bieka lakini bono chonyorenga lero chare dia kabwate 20 oseche are dinero murai nere secretary ende nere turesa ikiombe kinge gosuka gochianda inje ngo kole nsema yane buno burai bwane ngana besaro ya yango kolira ali mesa na kubaira ligochia okobe ne gasi yaye noyo ne gasi yaye wone gasi yane nje no kubachia igo ambia mana sana kerekende chaledi ngo keep more records buna mokoro chibesa buna mogo ikaranse biri mogo kwanera ande mbia kiborora sekiombe ko gacha record chino kero muntu nabwata kuna nje gombwate yane secretary agatwara na treasurer agatwara bono ndire gochia ikera ememba nere rachi cheba convince sekeo ebatebingana ruete chibesa tarikigete igoto goteba ngatubora chiareti tuborango chitarikiechi naye tuborango tukumenya kanyora nganchi bie kaine au bono njirete yora oranyare gotopinga lakini se kanyora ngoyo manarigete abato goitabera nangaki gaburori maybe narengo ekero baringe gokora ikwirende okay sobi challenges kichiri mukora itera sekiombe kiga challenge to mono challenge ere samatoke no challenge ere mono to sabura to kwanekera enga kiembura na to konyora challenge mbepi yani to kwanekera tsinda sareka bono to gacha gutiga twar korosia mange senjo kwendele sora try to kwanekera sora try erenke bono twar korosia vinge to ranga na babirome konyora bya bere vinge bya finya ne satinde bya sareka bono to gacha ko to kanyora challenge to ranga bya to rosia bike twabaiteka kugwata ukorosia twanyora bokongo gosarikane bintu gotokogori vinge gosaba memba bacha twabaguri twitira chibesa to mono nabo no challenge twabwata lakini bono
karto ja to ke ani akoro ko be ka se twa so le yeto to ru chana to wat challenge ne kete okay mbiawona na se se be chwa sana tinda la challenge inde sabana nambu yande okay mbiawona sana nyero mwanchu murigereria nabo kugenda gutwakira kura yago asensemeri ya Kuza Awards tumelieta Kuza gocha ase namba ya 15601 otome eyeteri Kuza amabuli naroro kubuligwa abera tatogali ekarali buli ritanganirire content creator of the year obekogwa kiroli obere content creator of the year gali kura yago libuli yakabero chole egetaseni kire dikilio anchete kwa karibu ya gatatu rika egetaseni kya Ndizi TV mwakere kura yago elinde tobetoko enyerera obubuye asensemeri ya Kuza Awards mwanchi mulielia enyoranga nabo twakere kura yago nenda sensemeri ya website www.kuzaawards.co.ke igogenda gutuma ujumbe yago gochia ase namba ya 15601 otomerie ta Kuza inyoro murubiri uyu mwanchi mulielia tuli gwakanigwa besende yonse ni gore free of charge mbia mono sana ekatogenda gusanga ase murubiri bwense bonchire cyare ditocha sensemo yago challenges kichiri kwarira se kyombekega bia sana challenges chira chinchiri ko mocha ekeruru murai okay kwanira se members talibons bakobele beyemo yokoigwera okay onde naro tali koigwa onde naro konyoru kwemincha onde naro konyoru okwemurungani yani akwana bonkunyunkunyu tago ikaga aliko sekera murase gurubu osakwana lingana igara atengere mebiriri otakayo ali agwatira lingana sabantu boneji eyuneron challenges sekero gocha konyara mangana bunayo murai nabo kwebulingi gosege kogera atakwane teiga lakini asengencho egento togoteba leadership ere imeyo omonto nigo koremereria linga mangana ali nigo koyeba nabo konyora goseme ibitu apangire rero ntoje tokore gento gete bantu mbare batari goikera ni bonsi eyuneron challenges nande ngochera se essence ya project yaito uno mungina kwanira igetresara yaito challenges inchirororo ase biashara binde byonse yogokora mbibwate challenges unaboni gandate challenge entangani nembuleje intubu nantu bono koigama era yaitonekera umugasori nalyo konyora tokorosi ibintu bito byakamukabuya ryo biashara bite bikogenda buya lakini unaboni imbule ya tuleiga nabokonyora kwarosiri byasarekire ochikogenda onyora chibasiri twakanete onyora nga onye ne miongo twagurete yagundire pi onye ne chikarati chiagundire pi bono yani onyora ngani gogote banga kichibese chonse lakini turi gokumoya nende nabo kogenderera nabo guchikonyora bono linde kwanyorire nende chibese chiri chakorire kichairanire igase biashara gwikobo moremereri na asubura gwikobo moremereri adifetia abanta bangi baroba metinga se biashara no komeke profitirio tumedinjora batevye nsemeyo ase biashara mbiyo urameke profitirio linde ndirokoyi neba nonya nebyeduka nabo goikachinga kyonyore gose biasarekire byaetani digital bi expire igo challenges inchirese biashara binde byonse pi goikango nkonyorore okoyinkororo nande goikobo moremereri okogu nando bokerere elinde biashara ibiko okay akaronda chinga bire byeto bigenda tegotonyora kima akora tomanyingo sobi nga yoroche kya ekyombekega yoko igama myaka 5 ere bosyo nga yoroche kirabe kiguika myaka 5 ere bosyo uwo toratambe kurbono iga sitwekeire myaka 5 ere bosyo nga sata to moya se kyombekega yoko igama ora nyara twachira atambe Frida ngo janko ine gari tebe na mama ngo chando kwani ngo nganya bonko ngo gari igona bando jange myaka 5 kurbone ere bosyo kende tachenjete entole buya gase muyere ngonya tuamente remoto biya sana mecha lady project kyo bangeta sama tukaya bosyo project yaito ndoganeti expand mono ndoganeti mono inero tokonya kusabira nainde mono nganya sare gotokonya naintu tonyole eschiro yaitere direct trochibone gato goetesa abantu
unaririe twari gweta se company iri ya Giricycle batwachi besicire bagotoa nkeigo lakini barabachi go benefit guchimutu bona na ntu gusaba gwitu na gutugonya gusaba ngari tukelimu Nyasaye na ntu naturetera umuntu uyu ratubwata okoboko tokoni ibintu bitu direct guchinsi chesko okoba babimanyire nonye n'abasungumba bimanyete nonye n'obusia abasungumba baburire unabona kera twabwate launch nire twabwata RTC twa naketi ekero yachite kolonchigu na gavana no arenge na ni ambassador ya lengo mungi no musongo no arenge na nyarite ko bagakubumanya buya na inde na irete nera agachikori igo barire batari baketari abuboka na inde gento kego tokonya mono ntukireti na intu ebiasara ebibitu talingeto bibegete gali mashinani tukabitigoro osoka tore ese chisemina chire etogosoka nebintu bieto twabeka bwe mesa twaoni ese chisho chire na botoko ba connected nabo bisaba ito bagiriga cyane chi section yawao batotoma twagenda twaire bintu bieite chiro batu support ya senchere ya moyo konyori stand usema twagenda twabeka twanya gufundisa abantu bagutuguri unokwera so umuntu bagukuguri igo intokireti ne biasara bitu rando nyandiri twakirete na ngontorasuka okay mbia mono sana subi monchi muri oberega kwibuli nga nkayere nyorero busyo bubwiri toke nkayara nyoro busyo bumungo baliga ningo nando bate yasibora toke mbia mono muraria abamento motorigeretia ase gepindi kegeito twatende CTV senjo onchorero bwetu bweritoke ase ritoke ntwate sebogotoka bogotoka ase tukaito twate tuka sitokora oneria ase obisio mo charity sabe gete no togete tinga ande no togosia no togopakeria oyo tagete na mayesi mi charity ararwe tagete twakresimi twamatebio ugoje muntu twate komnyakine pipi amuirere naenda gotoyota ngakiata itakora nkoirugore sana abara ganita ikichanya ora boiru tokanose tuna bona boire tu tonose tigoro bire bibese bitaroma igo nkora mitore yota akesimi arwe yota arose bichikiro chiriaga nyite ahe akine yo ganyite goja bweka na babo chaje direction yago chapaka mnyekwe stage ko mnyekwe stage aso epigipigi 20 pop urwa bwo nyogwanja tu onyoru bwa 20 pop nyogwanja atale nawe ya omini ngoje tukagati atela meyoka tariko endande o kamate pia se amwe trimbo ta kana masongo atire yo koboko okorio kurwabo otiro koboko okorie kidogo sana aso la broti ya we sari greti ke bios kino abre chitukana wachire abo no tobegete okosibweito asitokone nande kurwabo mentere kera twarosire busio bweito ntogwate ground esitogokorera wacha settinga nende wamanya koirwe center bono eduka yaitere menyinkwa ali office yaitenene ase umumura naruguru kupita king'oina kobera esaipa nerororo ali bono nokonyora ebintu ebi bito bire aya kogwikire menyinkwa echiro ogo enda kego guchimuino igamne epale kogenda guchi gekom era minero nabo koligereri site ya ruguru nabo korora ase sign post nero yuko igama nabo okonyora busio bwororo okobekera twaro siripi bono gabu no tukubireta omogeni ugutaka nabakonyora kuru treasure ati abanayo ko ina ni namba yesimi ndinaroraga ni maybe akore order umoretere okay namba yana yesimia so yoraga ni nigere 0706 977 320 okay asante sana sobi aba asani baomba roro balimo korana na barwe kanisa ni metemba kuligerete ko rusiko gali dimetira roso no choba kwanyo bakore oikabache bagoite mambi esabato para abato meranga maiga kimbi jamo maiga igesana nganyerete itanga ni kapisa ngora kwani kanisa yane ebate city church ebate tu itanga ni akwani mulisho no monene Charles Chweya kwani mulisho no John Umae omwana kwayo ne director yane Evan Subundi
alafu yuko monene kando yuko mugwatia Onyambu Moses nekwaya ya nengi mayebate n'abasiriki bane bebatengima n'abakwaniri igo mukaga nonda agwe baterio kankora asukande kana nare go kumwanda bakuru asegete na sa komenta chisemno bongaini na ida ni sanga byamana ga kona jana bakwaniri kuru ase station yegesa ya DCTV omonene bwanjire na ni mugwato musiriki okora asoko bakwani kuru ase TV. Okay. Byamana sana. Kolera wana. Basi alafu nenda nyumba kwani abana bane kwani mwana Grace mwana Josephine Sole na kwani atoka komu sate gakole mina ndako chinguroleme kwani mwana Utundo n'omongina waye Innocent kwani umukogoti yangu na Sophie alafu kwana abanyakiombe bana bonse byoko igama abaira maiga mangi sana ande iwe no mole DCTV muna ba member kalo bisho ya ino yonsi abanana no atora iboni ino ko igama morega maiga ande ngare mu gakona no nyatari anga na kwani aserio na baranyole clip iganya na mukone tu mwaka Richard Sophie no mwana Vanessa Bosori Sophie no mwana Onefini yo merete na abaira maiga mangi sante abakonye kichinde tumerana naende ba maigandi. Okay, asante sana. Chalidi atokore lingo. Na inche ni ntomelinga nalia maiga. Mono nchakire family yane, chakire umugako ne pastor mae. Kwani kanisa yaito ya Deliverance. Kwani abasaye bonse barona abangina. Kwani nabana bane ba Sunday school. Abunkora abu no mwalimu obo. Nkwani family yaito yonse piyo muchuma amageto nkwani kiombe kyane gyoko iga magionsi na inde ngocha asense ama yaito yabali babere ti supporter chaito nkwani agirigacha SDSP2 nkwani director Manyinza nkwani coordinator Makoli nkwani babarameki babo Lydia bakwani bonspi babo Makoli onde na inde oyo le field officer yaito na inde mbakwani ne amashirika alionspi abeira gutoikange buna keti mbakwani nkwani Muronya ne timu yaye nkwani Raymond ne timu ya Asa ende nkwani nonya na agripis bonse bali babere bagutubwa tukubwatira nasinsemo yuko igama na bali bonse pi bali Nairobi bali na Frida bakwani bonse pi tiganya saba konye na ende nkubatebi ngando nsi asemule muligereri radio yaito ya DCTV mobe mukoligereria mangana maya na rororo moko bera kera muri chinse chisiko mwe baba gusi yo DCTV yaito moyeligereri kabisa ikiagera nero station yaito yo mugusi na ende gutangasa litoke mono lyo mugusi kabisa ahambye mono sana so wanchira na gwikira na se studio na bayo gosanga na ande bye mono sana mwanchi mulire kwa birgo gosanga into ko twachage to morobeli go ikarbone gato ekolire abasemera ko nimuna ko birgo kwimanya amange wetera abageni belitko lyarera ko mwanchi mulire abunongo koliro morobeli bwense yo bonchire to skato nyegera sigikeke kerbosyo morobeli bwesa bali yo bonchire ngochole rinde to gosanga asobwa mamayiga chikamera soko nikibuna ebicha nabageli yogira gukira sole asenchira ya bene nere nyanchama abiletere ne Frida Kerubo genda gutwara uburyo by'imita senike DCTV obuna bwo bwansu bo mugusi DCTV ubwansu bwo mugusi. Omubagani Orphanage
ufanisi resort Nyangongo numubogani uratimuke wegokie na gusanga mune amatao wikabasani imeyuma bogani uyo nigoba bwate obukorli ubuya asaba kuri imirimo babwata amazika nigoro n'amahariganyo y'obuzera cindagira bakorohisya nigo kire cintununtu muno asebo igoba bwate kirumucingiya ase oralire cindagire kiga mbabwate kinyumba cyo korara ecyo kire cinkare kibwate ibitande biya byarire buya nende cincanukerage mbabwate swimming pool asura ako pali buya kogendrete gusangamo nabalya bwanjete imeyumo baganyo niko babwate e wifi TV ngiya asokwegokya na kwene kibuna tuli gweterwa na kende gyonsi ekyo kiraso mtandao onye kubwate omuyigonde bwansi omusangerekano wasula bwenyangi mbabwata sura akorera umuyigoyo asobutwerera ubwigoromono mbabwate bwigetiyekiya asabana bakogosoreri na onye gwanjete massage aiganao tutarerero eryubwerorera ya onsi ayewiko munyene twakere simi usegutarira chinsamo chito chemitandao Ufanisi Resort, a good place to be. Chombe chiboli hani chatwarira amageja nda nteme ko chisibi kabisa kage teboli chisibi go sibia engombe imanya ko banga tilikoleta mabere pia ni ngamabera ngasiri pinga ne ngana mageja kai mwaga misati kayo mongna kale ro kale kwengesa bunike kakwe chianga chitsikale tata atali angana ngo sibia njombo minto abo konguna nyori ga chombe cyane ho kikabwata mageja mange sana oro nataka ngandi yesabunye yobo sie nabana tebe tukuno musanyo nagante nango korai kabire yiga basi nchisibie misati tichibu ati tichikala tara mabere misati ngaki ya squeeze na jombo sibeli sabuni ngakikali kwanya koigwa Enokem nkeke misati tiga konya goteberera neti abantu so musano nagantebya manya iga esabuni neye gusibikianga tali chiombe hono buna nengire buyaika tiga ne bintu ebyo mbigo gokonya nakiwata abane kuruko eduke yego kuruko Enokem Agrofert egotoka imeyo mucho bosongo uzongo sita naende bono ngoko kwandete ngoko nduchere ngiya ga ngokeye omuiri getakagura ne nabwateire iga igwa na kiekale enter tebwe kainde bone cyane kiri gaiga nepete nakicho chikagala echiana tata echikore gusunduka yanyama lyanyaka ni garo chigoro mugaka misati amalyogo yechingoko nwale ndagera wataba chindagere chichingoko nochire chindagere chechiombe nochire ekene bono nenda nakinayo chagete ndagera kurororo chindagera bakone chingi echikomenta obunyamasi semboko yawo yango nyoliga neligo lilyabo taligo lilyo kwaboi neligo liligo kwana mubuko mugaka misati namaene abusi kwata bano Enokem Agrofert tinkoliye balieteri ayenda iga Enokem Agrofert diabo diasoire misweti kangenda njikoliye bona konko ende ndora mungi na malisera buli ori mugondo inde motebi ngamangana nale mangana abere buyabo egera njikugura malyo gaya none ndagira yechingoko echi namaine tarira eduka ya Enokem Agrofert imeyumo chokisi banyore ase nyumba ya Kisi Kenyoro Farmers Cooperative Society eyurange na Market Plaza Goshe na buku banyora opposite Shell Petrol Station eyukale ya Karukiru Falcon Petrol Station bono niko bachakira urusagi rwaborondorogia imeye chinsamo chiri cha Jogo ange na Jogo Primary Wigo na buku bakira eshimi Enokem Agrofert, one harvest at a time. Kurikira bono ayebunu mwagachi kwa manyiri eduka okugenda kujya ibintu byose biri gukorera imirimo yawo. Osmo Traders Limited nigo babwate kitali cyo kwaranse ase nyumba yawo nabo igo kubeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo ekikobe kwesiko babwate sanitary wares ubuna chising chibakuricheze cyo cyonsi showers, towel holders, soap dishes, racks, mirrors na hand basins. Chirangi chonsi chiriya chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiriche spray paints no chire mbabwate chipboard buna chips and boards, MDF boards na chip
boards ebintu au byokora plumbing una PVC joints, PVC pipes na chi water taps chonsi nochire boigo na bokugura chi curtain rods, hood screws, chingulu chonsi, door locks, chi pipe wrench spanners, screwdrivers, banyore old Sansura building angena Kisi main bus stage gusua Kisimi asenamba enotisano nebire eye mokianda inyeisano enotinye inyeisano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Ndizi TV. Ubwansu bw'omugusi. Biamano sana mwanchi muri ya bigita senikia Ndizi TV nebiro binde nende tokumera na asomoro bilio wesabaliyo bonchelia astura tokumera na no monchelia bweli tukolia lero oyora bekago tusemia amange igoro yo bonchelia bwaye kono mwanchi muri elia kwa bere we kwebolia amatuka amange nchira nero robo sigo sebituma birabe bikorosigwa asensemende ayonsi sanga na ndo asomoro bilio iga wesabaliyo bonchelia eline tobe toko gosemia amange nyora na bakwenda kutubwatia sensemo chichi mitandao asensemo ya Facebook gwetera Ndizi TV News Digital na biga sensemo ya YouTube gwetera Ndizi TV News asensemo ya website gwetera www.ndizitv.net yangiriri bageri gali ya bene kwari monchire bweturuka lero atumanye na kyakoro kwa mbonchire likiboli agakora ko litera na Frida Kerubo karibu sana asante sana na bwo kumanyo mwanchi muri elia na kyokoro kwa aiganga itolerero sama litanguru kukanan kuri manyange story to Summit Green Millers Limited akerekende tumanyingo Summit Green Millers Limited ingikilia gukora ekorosia masi ekorosia masi okoro gutuma tumanyingo nchira kiye gukorosia masi aya osio onkolete bituma mabirusia masabu abeka biatwa abeka seroro mila osio bia kuri sifted grade 1 abantu banalithinga bo obusibuli bwe packet aha nabo korekana gasoro kongorwa busi asensemo ya Samita talent yangu tarira na maiga keigo tumanye ngonga ngaiguwa chakire tobonjo eli oboiga ndiguwa chagete bitanga kusumuralia kwa nyandaransa kwa sababu ya hotel yoboiga na katua de chitinga cha kawaida chitinga chiko kuchia mafuta nchiro chistu machiri 3 phase so ngachanganyora abantu abange babikire biashara yebi kwa ramba rochenga rosbia renge besa so ngaki atu angarengere ringano because chiwe sikia stoke singa abantu abange babikire chitinga so ngaki sabu ngaranga nise what value sidagere siminya se bituma tadi sindo siwo sikwe packet na bonda rosbia sake because ineste pora nyole na tekli ikagera ngarengere ringa tetoro siwo iga to sikwe packet okay tuire na maiga kigekero gwachagetie obonjiri bwe chitinga mate chitinga chiroro chikarto gaserera mafuta tugacha tugachake chistima ayenka iwa chakirete na chakirete ya mafuta kumanya uche stima yes ngakiwa kari tukanyagwa advance ngora iga ekana aroche itangan kabisa pesa na bwate nchari sana ngaratigangole ye mafuta nero ya lenge chibesa chinga kake kana paroshe kana nakonya na kode biashara yake byo gusia musiaya and then kuroga unganya na chibesa yabere chinga byake kali chinde natayo mugaga kamente chinde tinga yestima yes okay ngai wikirete bono gateba nga tigae una kalen ocho igore asokoroseria masia yegaye packet incho manyene mone na lo sitingechi
no na usitinge chiga neri na rojenga osibu cia okurusibu owe packet ko boro wansoke ko bwe sitinga nchomo nyene na bwanje mwana na gusera abande bituma ngo sinaringe bituma na boro bwe packet na sangananya biso sangananya boko ba wanso kini ngacha konyorange kerole tumio to bwe packet bieka biwansa mono ko bwa kero sangane so nkagesinga abantu abange weka banje to sio boika because ko rande na masya yuna koleto onigo abantu mbanje so meaning abantu abange mbanje osio boika kalenga tigamente ai add value ya se osio boika bonde to alko osi akergende lyo kero kwali gusigali ya settinga abantu kero kende ngo chabali bali gukuboli ngano nyere ko bako kubasero busi wa grade 1 abange bare wonte bingande tetinge kurusia amasabu possibly it means kero ko rusia etinga kero ko ile bitumo rusia masabu igo kwa rosi wotu bosi weduka little did they know ngekero ko rusia bosi bolia masabu masabu alina wate vitamins bia na bintu some minerals sinchoro ngake sabu ngankolente bitume bigan kurusia masabu kai gotinda bakonya ngibe ndo biro nisiti kurwase bitume so amini bosi wo bokima ngalengera liengo anso kurusia masabu na lente gento iko kunga fortification na mentororo na mene kuru na paki okay anene mona kia garate ngalengera ngatia na leta na paki sauri I didn't want them patumie bituma bio kabita bwati minerals okay ekero watete mugako gungano bwate kerengera likyo gochaka gosio go pakiga ngakirite kerengera likyo murali anda eta banga na inde nabeko nyaleka na ngatari njina kubwata nero kubwata nero chage to monte mangana ichitinga karante mangana ichitinga na ichenga kanya wanja mangana garengera liga kambuli ngatora kora iga na kioro chene nje kana mateti na bali bibatari abanya biashara bande bibategete baro se kubosi ubwe kubwate rusia masaba ngeresa kama ndivyo ndio ntonkora tuta korosi was packet gone to share that idea tukanyora mbili and we bought it from one another okay kirkinda ekale ne buna kwa bere ko gukina ko ruo bwana bwago buna gwakinire ngo akagetenga no chikoba omunchureria ogo pakyo bosibwe packetiga aya na kolengereria ne rende kuna tukuna kukina technology ne kuna kwa ne kiwa tuna tugane si na ko batindengereri an extra mile na ro chakanya ranchera kukini bana konya wanyene kenero ndikose wantu bala konya gas otoka na barabuye gas and then na babanyora sabu okay ekero kurigireria bitume biga ne bitume bya kawaida go pake lyo basi ose bituma mbiro special bituma ne bya kawaida neri tokole bituma bile bila na indi bitari bikoro bitabongiri ebitume byo bikoro mugondo na indi bile very clean kero kendo mate bituma maybe omo onye na bago chago tebingana bwate bituma chiguni 10 ayo kwenda kuwa bibekanse kuwa birigere gose ne birabo bere gose ngakyogo cheki binga byonse ne birabo bere bali mi bwate bituma mbali ndina ro ko gendo gesa na bakundangiri nanda na ro kuro umanyiro gore bagatebanga ebitumo byikiage kama kama ndate ebitumo byikiage kama minetinga ingasamo to kumugondo agachora bi ebibe agatikali ebirabo at the same point abantu mbale batigisto bamuletense akorange biga byekota bibi ndo koleta ni nyakoleta ni chuguni chiaye akoleta tereka tunakaua moja kwa moja bili bijara bitoko ile bibe tu mukani obirani ebo situ mutebyo chora munyagotone ngota tebya bukalenga gwachakirite chitinge chiga chia kawaida timetekera gwa advanced ugacha sense meiga chitinge chinga igwachirete chitinge chena eta basani bane okay ya mufutana eta musani ono yomo kama ne estimate yamo ne ndedere gali I'm intending to give it to someone also okay ngaki kwa karto kamanya chi machine bona chigutumika soko rusia masabo asoko sia gochaka go pack ngaki kwa karto kamanya bibionse Kuna alikuwa kuligereri online. Ingana kuligereri na kibo sipokuwa. Akibitume bigo monto kora you add value to. Ibituma lide biro sibo bia. So ngana kuligereri nganya wala ngachi machine chiro chigo sabo. Chigo ata. Chigo sibo fine. Kerekende ngwara tarite na company ya moke kate ngachi company ni chinyinge na chiro chigo sibo igachi pack. Ngwara tarite company ukarara ngachi ba kwa ibintu byabo na ayo kamya gochakora chaka. Actually no. Online yoga. Ekero gwachagite talent manyingo ngaki gwakora tugachora asaya igubigete tinge yagenene.
Asa yo na gori kasa. No na ka bekiri tingi no ya rengaria kurukare. Okay. So ngake sabu garenga renga. Igongo ta gore sana ringe partition ngate bango ya ta gora nyarosia sagare. Kurwa ekana ari kurigire ringa chitingi chindi ne kia banda abandi bakorosi. Ige ni ndi asara agari. Kubeka chimashini. Okay. Ekero kuriyeria ngaki kwanyorete customer yage ntanga nikero kwa roseti ubusio buiga. Customer ntanga ni tata tenga kero tu sta masia ya korosia. Tu ara ina tipo sikinda tebe. Tu ara sita nga ito chukon. Tu kalenga ri kota ko mekia bando ba weangi product ni ya chire engeni. Ya toko genda ichiro ile bochansa. Ichiro ile bochansa iga ngatebi montaka vere kona gitu. Ngamate ndo para ukumba the first 10 people ba utaka na bocha. Ekero hajicha. Paka to kuchimara baba kabangi. Kasana ndule gataka wanso goto. Akamyo kagandebi nga madamu maitega shiri ko ngana ko ora ndi ba dole ko maso pani bintu biri. So mato ko. Kamatebi ko guria masi 10 packet kilo mbiri mas 10. Agenda ngere kiro yomo. Ekera ba kiro yomo. Bona bana bwo batangani bayiri to bosio boiga kara boria. Na te uno biyore ko ko iri duka ba kwando so bosio bu bwakora. So ngasira bwo. Okay. Madam teatorira na maiga keigo ekero kwaretete bono kwarigirire chi machine online. Ngaki gwa imugete gitambo ukaenda ukagura chi machine echo ngaki gwachite nduko gateba nga machine kinta gete ngaki gwachite ukairesera ase nari ngoragura chi machine echi ko kare oyo na aguriti ya mafuta nere na steka uri yende stima na na aguriti yende stima so kero na rigereti na chite pakiduka ya ngamobori chi machine nchiro chirega na rigereri online agante bina chibugat agante bi ya ta what by that time never mila so ije koroku eala na ko sema sawa na buata agante na buata agante na wade crash agante bi ro mira inde ya rende chibesa iburake so no nyina ko wole binte biga inchi titu ko limombi gole ena jite ngara goreke ngaracha okay ngamenya kurunga achi akeri ngana gwaka na ngara ye 400,000 ko siba zine chinyinge na kunyara ko gorarimo akana konda trake yake aikero gwasieto bosio boiga butanga nayo mutanga ni kubara chagete ko butumeka ekero bwasogete ngaki kwaroche mbwasogete to the standard iri watagete Incho mwenye nale kumanya ngambole standard na target. Na inda I may not know standard ingi ya nere. Before ndara ansa kusia. Na chete keps. Nkababoli. Bagante bibi ndombire takira bakora. Bakanya ndombire to ko standards. Bagante ngaka. Bakanya binte bingara soma. And then bagante bi ekana chire na sire na bareta ta backside ground. Bakalire bagatebe fitting soki. Bagante boni ndokora usia to boye to bopi moto kanya mbia bole. Kanya wasa kwa. So they came here. Kisi count. Bagate naga. Ngasia. Masina kuwa. Baki bosi ngaba bakaya. Yes. Okay. And sura bwatira gabutura soso mutimo komukigo ndochinga edust ko timbegete litandiri rororo timetingiri mine trakinto ko irana ko raso mutimo kono beko gotairesera limono sana mwanchi muri yebeta seni Ndizi TV niko tagente gusanga no monchire ya Kalen oyo gendeta gutumanya igoro yo bonchire bwa kolende tetra soso mutimo komukigo toska tonyigera ko irana trasege kekerebusyo elinto tabeto gusanga amange Ndizi TV Ubwansu Bwomugusi Spexels Opticians abo barase kliniki kya gudika imeyomo chokisi nguro bare obokoreri au burengeta maiso nigo bakonia ebirori na korenga maiso wetera chi machine chekerero chubumanyi bwegoro bono nkwanchira bareti insurance ikobwatia AAR GA Insurance Area ya Liason Eagle Africa, Kenyan Alliance, Pioneer Insurance, Lucent Health, Amoneria Yasta Discovery. Karibuni Spexels Opticians Goodka Clinic Kisii Town. Hii ndio kliniki bora ya macho pekee yenye mashini za kisasa na za uwezo wa hali ya juu. Tuko na madaktari
professional kabisa kama Daktari Sigei na tunafanya free eye test. Mimi ndiye Daktari Sigei. Hapa kwetu Specs Opticians tunazo frames na lenses mbalimbali. Lenses ambazo zinasaidia katika kutatua shida mbalimbali za macho kama vile kutoona mbali, kutosoma maandishi za karibu na hata kupunguza mwangaza. Asomo chokisi nigo bagotoka angene dukene ne obonchoreria ya Shivling Supermarket na boigo ebenki ya KCB. Mabwate boigo eduka imeyo mocho Nairobi asama gacho a Balfour House, Kimathi Street, Barabare na Java House. Asamanke onyeko ganetie konyora obokoreri asomo chokisi bakire simi wetrase namba 0110505501. Noria otageto obokoreri imeyo mocho Nairobi na boko bakire simi ase namba 0110001333. Specs Opticians, macho bora kwa wote. Ndizi TV, obwansu bw'omugusi. Wiki mau manchi omurigeria na ndengo kwarigania ase ntunda ya kabere chinga kitogenda gusanga imeyo morobere bwesabari obonchereria astogendete gusanga no monchereria Karen kurugaiga senseme yega ya samita oyogendete gutumanya amange kobwatikana no bonchereria bwa ekolindete amwarigana nda sentunda yega abika gusanga na intwe amange Karen eritiri galiri kira sedaskot yega eritiri ne riara yana ndenga iri gutumika Retail company. Company yega tuwaru chinga tuyoke Gorilla Green Millers Limited. That is a registration name for the company. Okay. Yeah. Ngikiagera to gachora retail yega Gorilla. Gorilla as a company, Gorilla as a product. As a company, ngikiagera to gatumeka retail gali ya Gorilla as a company yago as a product yago na security cholerete. Ndio tayo kirete Karen. Na tayo ko yiroka Karen. Nkanyore company na rekoro Karen. So nkalenga libono ko ligi rieta ndiri ngao. Okay, before tukanyore rieta yi company. Eto driver ti eto tekete product ye to yiroke Gorilla maize flour. Umuralinda tenko boliga. Kama nikiendo manyete korosi kusi. Nishi nyinge chirororo. Chirororo cha bondovu. So, kama niko nyabokora research yane. Nkanyora na most companies echibikira malieta ya animals. Okay. Ono ngachikolire lya nkaresa ulinda gatakorosi bituma. Nkaimagine nga animal kie yanchite koli bituma. Ndeka yali bituma ngikeko chikia finally. Nkanyora ni Gorilla. Usikolire lya Gorilla. Ekere yorochiga very muscular. So ngake sabunga usibotigambo ke Gorilla maize flour. So nga drive ko kwa sirita Gorilla maize flour but is no need na nanga koligi leta ngali company gandu botra ni yo siam e company ebe Gorilla Green Millers no usibobe Gorilla maize flour. Okay. Anga gitenga no ekero gwacha gete company yiga ngwanga na iga obosio bwagorira nabo kwalire kwasokire. Obosio bwagorira Okay, tocha sense mwende timetingo kwegerete gositinga abuno tarata tebi meteto nalitenga asechitinga na basacha bako kole mirime aya abuno musubati nga kiye ikerete gachagotanga tigosietinga mwanzo no muntu na bigitolusi. Okay. Ekana bego muntu gosia ngachanganya ngo ikale matendro muntu abucho sanyigas. Lakini una kona gosia una kuligire na alenge buna nakia gokorosi. Lakini ndale kumanya una soma na alenge kando nga in case tai nga kinda akora. So una kuligire na alenge buna akora buna kuigoletinga. Okay. Ngake sabunga ekarata hiyo nchina bongosi. Bora una akora buna kona gosia nchina una ibire tukuru. Tani muntu mbulise. Kereke dengwa. Kereke dengwa ramate ko alenge akora skango ndasero muntu yo monda arabisa namanya. Na ale komotebia na akora ria nyodugo chosumo
monta ta vinta to se ria tri bituma ma no na mo se okay aha unko abantu nkora nyora barobo kongwane ne asokurigereria igicunjugo atimete sensemo yanga ikwara ko make sure nga igicunjugo ikigo gosera ngosoka ikiro obuya obosi obuya batingia ne ringe kero na rusia na ko nyara ko bate problem kero ki algo to arbo ko ne ra gonte ngare ronge ko bato ko kinye gaki ane kana gote mo gusia na ko ya ke akini ko manyore kero busio bota bota te tia se gechungiki ko nyara ko bate Kima tuna ndaro tevi. Sometimes no kanya tu makuru te kigima. Sometimes no kanya bora masenyenda. Yes. Aha. Okay. Atumenye nge bituma byaga enga yokorusi korwa. Bituma. Ntindu chenga kanya tori ko bwaso. Mono to kanya ko kirgori siro ko masai. Okay. And sometimes story kulia mate. Okay. Na yo mwenye no kwenda kuyo yelikorwa saba limi goso gotangasa nga lero kale nakagaliti bituma baleta barabwa banyene. Ndochenga station nere na chite. Nkatevi abana inchingo yo bwate bituma akondetra na ngo mogolia ko ichi bitume bire birabu. Kero mo ndata alete bitume bisenta banya bituma ko basaba limi. Incho mwenye na ngo tuma ni bwate wakilishi wane gaiga bwato mo yo mo koli gasho no yo mo church yoko receive to be birabu so la mongo mate wano lero pagenda one on one kenda paka jisto etoraro so kaya mtume bia lakini chabire birabu okay amasia yago Karen ngakyo konyora chi customer chiago bono mna na gotebia na chite station ngatanga sororo indwete namba wana ndwete namba ya sobosi na buna na yirweta ali ali kola kana screen abange mbayirete so abange no bakera bali siemi to abayira masi at the same point aba bakuira masisco baro bakolete marketing okay abako genda bakolete sales and marketing abako enda banya gotanga santu bwato bosi at least tari bana bate ne chiro abandi ko bate mundu bwato kulega sibana chiote bate bayigantu bwato stokoni and then mundu ko teto mwero bosi okay ekero kurigerio bosi oboiga ogo pack and packaging material yago ni rebranded atimetinga yoko rosi packaging material sichago packaging material chi yumantara chaka tuikaraste na abana bane batebi bali ginchira to bali girisakara no ko brand meji bagi bash pe korosiwa bachite Nairobi ali bakalireri bakanyora bachite industry bakanyora maskara korosiwaro lakini tawa vera maya mwana kiata lo kareti and then bakagenda next mile ngwana naro gatorosiri batopurandi ili bintu mbire to brand sometime back okay bakachikomo boli bakamotebi na manyete una biko branded na namba taso muntu rapo branded so I think ekara ko tebi da denga chibi branded runyeri ya runyeri bya megocha ikapotara igasto okay ekero kuriere akale nibo sio wiga bwago nakyo okobo package according to sizes 1 kg and 2 kg okay kero kende nabukora tomenyenga maguli ayenga kiale osenga kyokoboni obomo mama koboni in terms of bills tindiko ni courage ko ni gusio bomo kuruma because isa ko ni gusio bomo kuruma abakongoli duka para gaiga bago chakongoli bagateba nga tokomogolia na indero ni chiba sink because think ko ni goli bako ni siko nda take ko ni zake one gonko ni in bells okay a bell ya 1 kg bata mas 24 utakuwa 1600 okay Ebeli ya 2 kg bata mas 12 utakuwa ni 1500 ekero kurigereria kare ni montara gwa kiresimi agotebye mu supply leo bosina bogokora depending on ngigerio kurigereria wateba nga oyo nabongo mu supply leo bosia the amount of bags okay onye ka tagete shinke I want to say in every day tugate stop gande chio okay like now umuntu abatebi na tage togosi rio siri potebi ga wa kesimi on Friday maragoba on Saturday rio siri buna tokwenda rio siri chire kunya kwa Sunday so tokoma holinga yaberete on Sunday ria bantu bana bakende chire ko nyama si Sunday ero bikere ni bagi ayo ororo okay ngaitenga Karen kampuni nchiroro na chiro chichigo paki obosi buno gopaka na ndane ne chitayo ga igasoro gongorwa usi kero kende nga chigo deal na competition competition ye utagabo
soka mapema yake because bali kitambo bachiche akonyora ntu twetire in the morning bako chiko chabanya ile tubaruru bosi number 2 ngoba ndatore to batebi ngo bosi ono wito ga no biabo na ndenga ngabole ga mbuli kurware na inde bole readily available na inde mbuli kuiragika kwa rosiri ikarukuriyera kerkenda abantu mbarora babeire bakona robosi uri which company chinde atimetia ekero gwasoite echiro bono ngaki kware ko ba convince bati gutumika maybe obosi boli bonde baso obosi obo na ndo bali teineri ororo. Kuna msemo nitasema kwa Kiswahili. Sijui vile nitayoga kwa Kisii lakini nafikiria kwa Kiswahili mtaipata vizuri. Kuna msemo unasema kizuri cha jiuza na kibaya cha chitembeza. Sasa mara hange kuna tu ile teli moiga. Abantu barote yabanga ubo simboli totagete. Paka tuwaranyo le chikambani echinda wangwa na abana bako ira masibach koni. Bakurusi monyaduka kurusi ubo siboli aetu. Batebunga oboira oboino tu abakonyira. Siga yanda konyora le usina maruru sete seinga ni nkambani kiye ndoje ngamba ndate na masigete baka tukuta uchima yanga tu kutocha kuruga tumetinga twami ni kara watu kuruga ngawa salikiri tabe kwanto bichiduka baya bali bali tabaira ni at the same point ekaro kueresa abantu okupate bien aquí opsio boiga iboriga iborobiambo gwati any problem okay no nyene chikambani chinde njire chiakanyorera bangwa na bakwanda bahonia bakabate bingo tusali muri chio sibona mukale karosi ni mukale karosi umwatu sairi chio atari kendo kia raisi konyori kampuni buneyega asorgongo rwa busi akirukenda ebirengere bya abanyakenyoro no nyene serikali ya county ya Kisii ekero ko mugete gitambikiro guchaki kampuni mbere bibi response kurwa saba nyakenyoro no kurwa si county ya Kisii asogo chaki kampuni buneyega sorgongo rwa busi ekera ngatuma itinga amasia yande ni gakuigo kurwa satambe sana kuri county tinda getego tebanga county ne aramo tima itinga county ne maitenga ni bwata gente tima ni again esigendo kala gere county manyanga ni bwata gente no kona chichipa mi ejeses maybe bana chikolinga ki umuntu yokona ona chitepe amite kabire uyo ni moyo actually abantu bachite kuri county na bachite ba agro processing na adding value Parute Kisii County na bado bakaruno Nairobi. So from there response they na nyorete ose egento bande dikarakyo. Thank you for the good work you are doing and when we get time we'll be passing by. Ngai nero ne response mate. E full stop. Gona bonde to te bana ki onye kere nchira nero ndi bago uplift. We'll be grateful. Aba bisi abanya committee abanya kenyoro barago the community whatever this is good work because Ingo takakotebanga na bakoli gasi bago nkonya abo moko bwaterana na baro na wangi fangensa ekero beruete na baro bayuete bago cha bacha mambia abantu twabera mpaka the following day ni twabera maragona ndo wakimambia twabate shift ibere kango bakani ngomba roche obiyambole gaida na kinde konko bakenda gake ndo kende kanene ngale ko ba kiriya kenko ba musa negete so ngomba roche mbono to chaka okay bonto konya tekiro nto baite saba konya lisongikoro okay timetinga na kiora tebi omwanchi omurigere ulisko gali akubwatikana ni product yawo bwate Ancho barigere linda toteba litanga ni biamo sana so tegaro una nabatevia iga ekorokugurira Green Millers Limited astokoro sibo kuruga to wadi ndo to na to wadi value ya ndo nabatevia karatu asiro bosibo iga to wadi ndo to koroka fortification ne boda gete to kuyora ndetenga ase entunderi ya kabere part 2 bono ndeto chikongeresere process yukurwa se bituma kera byakire ngayibiko bye kwa process yose abancho barigereri ndeto batenge patieto korosia ni yakishwa kwa sababu ni certified na KIPS ni certified na wa ba heritage okay with it even from the sub county we don't know what barigereri but everything is okay iwo abantu bana uko mimono nga tukale kwa wasinsa abusinsa ngiye kebona mora tevinga ngasi ke mo para yo korosi bosi ono bosio bia opimere bolivia kabisa okay
watereraga abu egukigucha ntobe tukumira nande no mwanchi murigeria ngaitinga babiri bakwiburia ngampinto kibirero nkabege tometerere yabe tofauti yake lakini kulinde ngo virus ratoro mwanchi murigembe mono sana kwabere gukubwati umurubiri igabwe sabali oboncheria kotoga chagete goikabone gato ikiromweria no basemere kwa nibona kwabere gukwimanya amange wetera omoncheria wiri tukuria ko ndo mwanchi murigeria abana to gwikira omweria obumurubiri wiri tukuria rero tumira ne weekend astora umirane na inde no moncheria yiga elindabe kago tosemia kago tuetia asons pia kampuni yiga na gotorera buna gokora oboncheria bwaeto skatonyegera kende kubwatikita seni Ndizi TV ubona bwansu uwo mugusire tene Frida Kerubo na sinsemo chichi mitandao na bakwenda gutobwatia sensemo ya Facebook wetera Ndizi TV News Digital na biga sensemo ya YouTube wetera Ndizi TV News asensemo ya website wetera www.ndizitv.net